IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nang isayang kat special panagrambak ti dakkel amol iti syudad tilawag para kadagiti for mommies ken digiti ayat ng dataraken nga aso anang tedi ti maysa ana ayat ken napno ragu amalem ana kaipokus iti salunat ken responsable a panagtaraken kadagiti alaga nga ayop nakaawat digiti nagatendar iti naso nga aktibidad iti libre serbisyo para kadagiti tarakenda nga ayop kasi ti konsultasyon deworming ken anti-rabies vaccination kabayatan na naipalagipmet kadakwada ti kinapatag ti responsable a panagtaraken ti aso ken dumapay nga alaga apet nang tedmet iti Pet Express Provincial Veterinary Office of the City Veterinarian ken Pausen Fresh grooming iti na dumaduma og goodies para kadagiti for babies anang nayon iti ragsak ken panakaydumduma ti selebrasyon babayen kadagiti a programa impakita manen ti dakkel amol iti syudad iti panakibunulig na iti komunidad ken kastamet iti panagdayaw na iti amin a klase iti kinaina iti maysa a gala to the max akapadasan iti ayatanda amol kadagiti Ilocano. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatok, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.